Proses pembuatan mesin mini 2 tak bisa cukup kompleks dan membutuhkan pengetahuan serta peralatan khusus. Namun, secara umum, tahap-tahap yang terlibat meliputi desain, konsep, menentukan ukuran, tenaga yang diinginkan, dan fungsi mesin, perhitungan, menghitung dimensi komponen seperti piston, silinder, poros engkol, dan lainnya, pemilihan material, memilih bahan yang sesuai untuk setiap komponen, mempertimbangkan kekuatan, ketahanan panas, dan berat, pembuatan komponen, pengerjaan, menggunakan mesin perkakas seperti lat, milling machine, dan grinder untuk membuat komponen-komponen mesin, perakitan, merakit komponen-komponen menjadi satu kesatuan mesin, pembuatan cetakan, jika menggunakan metode pengecoran, maka cetakan untuk komponen tertentu perlu dibuat, perakitan, penggabungan komponen, semua komponen yang telah dibuat, dirakit sesuai dengan desain, penyetelan, melakukan penyetelan pada komponen-komponen seperti klep, karburator, dan pengatian, pengujian, running iring, menjalankan mesin untuk pertama kali dengan beban ringan, untuk memastikan tidak ada masalah, penyetelan ulang, melakukan penyetelan ulang, jika diperlukan, setelah running iring, pengujian beban, menjalankan mesin dengan beban penuh, untuk menguji kinerja dan daya tahan, peralatan yang dibutuhkan, mesin bubut, bintang mesin fries, mesin gerinda, peralatan ukur, peralatan las, peralatan tangan, tips, belajar dari sumber yang terpercaya, cari tutorial, buku, atau video yang menjelaskan secara detail proses pembuatan mesin 2 tak, mulai dari proyek sederhana. Jika Anda pemula, sebaiknya mulai dengan membuat mesin yang lebih kecil dan sederhana. Bekerja dengan hati-hati. Proses pembuatan mesin melibatkan peralatan tajam dan berbahaya. Jadi selalu berhati-hati. Minta bantuan. Jika Anda mengalami kesulitan, jangan ragu untuk meminta bantuan dari orang yang lebih berpengalaman. Penting untuk diingat, membuat mesin sendiri membutuhkan waktu, kesabaran, dan ketelitian. Jangan terburu-buru dan nikmati proses belajarnya. Disclaimer, proses pembuatan mesin ini cukup kompleks dan melibatkan risiko. Pastikan Anda memiliki pengetahuan yang cukup dan peralatan yang memadai sebelum memulai. Apakah Anda ingin tahu lebih spesifik tentang tahap tertentu dalam proses pembuatan mesin mini 2 tak? Sebagai tambahan, saya tidak dapat memberikan instruksi yang sangat detail karena keterbatasan sebagai AIM, namun saya dapat membantu Anda mencari sumber daya yang lebih lengkap dan terpercaya. Beberapa kata kunci yang dapat Anda gunakan untuk mencari informasi lebih lanjut. Membuat mesin 2 tak, tutorial mesin 2 tak, DIY mesin 2 tak, mesin mini 2 tak. Semoga informasi ini bermanfaat.